111. No niin, terve Ravas. Minä siin Valtteri Kraavialle oma koomuskeit tekemässä. Ja olen siis nyt praegu Velsis, Lõuna-Velsis. Ma ei teadnudki, et see on siuke eraldi riik. Ja, aga GPS ütles, kui sõitsime, et suundute riiki Vels. No selge, sain teada. Näed, kohvivesi kees ära. Täna joome 3 ühes kohvi. See pärast, et suhkur sai mul otsa. Oi, no võt. Ja õhtul ei ole hea kanged kohvi juuaga, nii et teeme selle 3 ühes kohvi täna. Ja siis olen ma Lõuna-Velsis. Ja see on siis, tegelikult on ta nüüd siis Inglismaa vist ka üks läänepoolsemaid punkte. Ma vaatasin, et vaated on muidugi fantastilised siin, aga nad ei ole nii kihvtid, kui olid Norra vaated. Aga kihvt on ikka ja tohutult on rahvast, mis selle kõik ära rikub. Kuskile sõita ei saa, parkida siia ei saa, siin pead sa parkimise eest maksma, seal pead maksma, sinna ära tule, siia ära tule, see on eramaa, siia ära telki pane, siin on aed ees, siin pean mu oma lambaid, noh, siuke värk nii kõik ka nendes turismilõksudes. Sellepärast mulle neid üldse ei meeldigi mõelda sõita ka järgmine kord ostan omale sellise uue tsikli, mis on siuke jämedate kummidega ja siis lähen kasastani, siis olen üksi päin ja seal on niimoodi, pane siia või pane sinna või pane tänna või pole kellegi asi. No võt. Ja nüüd siis leib on ju, kohvile peab valama ju vee peale, aga siis ilma ei saa, kohvi ei saa, kui vett peale ei vala. Terve tänane päev otsisin taga kaasi, sest kaas oli kadunud kõigist bensiinijaamadest. No võt, kuskil enam ei müüdud, poodides ei müüdud, Aldis ei ole, Pukkkoopis ei ole, ma ei tea, kuskil igal ei ole. Noh, ebaviisakas muidugi noaga niimoodi kohvi segada. Aga mis sa taga ära teed? Kohvi tahad ju maitsa leiva kõrvale. Vat, ja siis lagunes mul ära tool. Oleks selle uue ostnud, aga parandasin MacIveri teibiga ära, sest ainust pool, kus seda asju, neid asju müüdi, kust ma ka laua omale sain, see oli surfarite paradiisis, siit üks 12 kilometrit eemal. Ja need muidugi olid oma toolid, need toolid lagunevad hästi kiiresti ja siis olid kõik toolid ära ostetud ja ma olin ilma. No võt, ja selle leivakese, nüüd ma panin üle eile õhtul, kui ma ta tegin, panin ma siia, ma teen alati niimoodi. Näed, nii märg oli, et see kätterätt on ka ikka veel niiske. Ja siis ma panen ta tõmbama, et ta maitsev oleks. Ja noh, siin ma panin nüüd paperiga ümber, see kätterätt ei ole võibolla väga puhas. Aga võt, siuke ta välja tuli siis. Nägid, siuke kuklimoodi on. Näha on, et ta on paisund. Näha on, et põhi on kõrbend. Ja selline ta on. Rukki leib. Uue laua sain, siis ma rääkisin omale 16 euro eest ja isegi leidsin kohad, täitsa koht olemas, see käib nii ilusti koht kokku, et vaat nii. Ja nüüd näete, ta on ilusti siit. Näha on seal ahjus ka paisunud. Siksed pütikesed on tuld, aga no ilm oli kehv, päev oli kehv, ajastus oli kehv, aga ette kunagi ei tea, kuidas ilm tuleb. Aga ma luban, et ma teen veel teen. Nüüd ma tean juba, mis ahju juures valesti läks. Teeme paremini, järgmine kord teeme paremini. Vaat, ja siis lõikan ta siit nii pidi. No, mis on? Ära kuivanda. Lõikan ta siit nii pidi, pikku pidi pooleks. See ei ole valge nagu kukkele. See on nüüd seda värvi, nagu on Walter Kraavi ümber Euroopa reisi leib. No näed, ja siuke ta nüüd tuli välja. Maits on nagu rukki leival. Ja, ma oleks pidanud ikka hommikul, kui ta veel soja oli, sööma.
Aga see ei tähenda midagi. Ja kuna ta oli seal ju suitsuga koos, siis ta on selline suitsuõnguline. Mul tuleb vahel ka kodus tuleb selline leib. Ma vahel jään magama, kui ma selle leiva panen nagu ahju. Et on olnud selliseid juhuseid ka. Ja võid peale või ära ei sula, sest leib on külm. Ja siia siis käib, minu lahenduses käib praegu siia, sest see läheb õhtusöögiks, mitte nii sama majustamiseks, vaid õhtusöögiks. Läheb kord peale. Fantastiline. Ise tehtud. Täiesti ise lehkid. No. Aga nad müüvad poes ja ilma soolata sütsuvorsti. Noh, inglise värk. Paneme soola peale natuke. Sõit peab sul siin matkas kaasas olma. Mõned asjad on siksid ka, mida korda ei olnud vaja läinud. Aga ma tean, et läheb vaja, sest kui ma sõidan Hispaaniasse, siis mul on vaja seal teksapükse ujukaid. Noh, neid saab osta ka, aga kunagi, kui sa lähed poodi, siis neid ei ole. No võt, ja siis on see siis niisugune koht siin. Mõnus. Rukki kukkel võiks selle nimi olla. Kõhmi on ka valmis. Jämma. Nii, ja lühidalt sellest kämpingust. Päike kohe loojub, kohe ma teen päikese loojangu pildid ka. Ja mul on veel aega. Sõitsin siis siia pära põrgusse otsa, sinna päris otsa ligi ei saa. Sinna tuleb jala minna. Kes jala minna tuleb, ma ei käi. Ma ei lähe. Aga homme jään ma nüüd siia. Vabandust, et ma matsutan, see jääb kõik mikrofoni. Aga leib on nii maitsev. Ja siis homme jään ma siia, käin kõik need urkad siin läbi ja broneerin täna pileti ära ülehomseks siis Iirimaale. Ja üritan ülehomme sõita Iirimaale. Aga see koht algul oli jälle selline vihmane, tuuline värk. Sildid igal pool siia ära tulee, siin on üldse sõjaväelaste maa ja siia veel vähem võid tulla ja kaamera jälgib ja paneme su vangi. Ja siis sain siia, siis on kinni, reception kinni kuueni. Ja siis hakkasin silti lugema, siis selgus, et võib-olla on nii, et hommikul maksad ära ja on ka hästi. Ja kõik. Rahvas jälle parkib, homme on muidugi laupäev pühapäev. Inimesed puhkavad, sõidavad ringi siin. Ja niimoodi ongi. Ja täna ma sõitsin siis väga pikalt vihmas, väga ära väsisin, nii et see on leiva ära. Nüüd on midagi veel siin. Ja siis lähen. Siis lähen telki. Ja võtan raamatu. Ja mul on kaks raamatut. Ma loen kord ühte. Ja kord teist raamatut. Aga täna on raamatulugemuse päev ja tahtsingi puhata. Sükke raamat on üks sükke pruunide, sükkeste roosade värvidega raamat. Roosade värvidega raamat. Ja siis on siin teine on selline raamat. Et kaks raamat, mida mul kaasas on. Rohkem mul ei ole. Ja siis ongi kõik. Korraks võib-olla ma ei tea, kas näete siit seda. Olustikku ka ümberringi. Kõik on, see on nüüd sõike suvine plats, aga siin on nüüd platsse rohkem, kus nad saavad kõik ööbida, magada. Siin on tegelikult seal taga on tohutu palju rahvast. Hästi suur on see asi siin. No võt, ja ega siis midagi. Olge siis tublid ja pange sallid ja värgid kõik kaela ja kuulake, mis valitsus teile ütleb. Muidu see jäete grippi ja tüsenteeriasse, pasanteeriasse, listeeriasse ja sellesse viimasse kovteeriasse ka veel. Ja tehke leiba ja eks ma ka jälle järgmine kord proovin. Rukki leib on väga tervislik. Aga maitse on hea. Suhkrut on õieti ja soola tundub ka, et on õieti. Võib tühi kaipa. Kõht on natuke aitab paasa. No olge siis
terved ja tugevad ja tšau-tšau.